Saluton, mi estas tiu kiu nomiĝas. Mi estas klarigonta al vi kiel funkcias la vorto en solresolo. Tiu vorto signifas ke kaj ol kaj la rilativojn kio, kion, kiu, kiuj, kiun kaj kiujn. Ekzemple, por traduki la frazon, mi diras ke vi estas belaj. Ni diru. Por traduki la frazon vi estas pli bela ol ĝi, ni diru. Miss